Meja. Meja mambuek untuak anu, Mak. Mambuek untuak pesta ko. Tigo buah, Mak. Oh. Bapuan. Tapi dari triplek yo, buek ado bayar nak tu nyo. Nah, kayu, yang penting lah jadi meja lah tu. Iya, gua. Batembak tu yang baklip. Iya, baklip. Iya. Kini kan perabot HPL model itu ini. Iya. Emang di anu, Yang penting lah bisa meja lah. Bayar nak tu buek anu kan. Kita sampai ka rumah yang biar aja lah. Sangajo nan model tu, Pak. PL. Kalau anu kan, kalau untuak jangan leh, so, cek. Dia mikar teh apo? Oh. Awak ka manggaleh lo, cawak anu, bila dibali lo. Hah? Galeh amak. Manggaleh anu ka bisa masuak pitih. Lima, lima, ya. Rumah awak tu je. Rumah. Berarti nyo memang lah tukang perabot, Iya, memang tukang perabot. Di ma bengkelnyo? Inyo karajo juo lo. Oh. Di Jalan Paus. Jalan Paus. Eh, Jalan Ulama. Jalan Ulama kan dakek jo awak tu nyo. Iya, Jalan Ulama. Jalan Ulama dakek Jalan Todak nyo. Iya, Todak. Itu di awak masono meja kayak. Banyak kayu, kalau kayu mahal, Bang. Iya, mahal. Kalau kayu lagi tinggi modalnyo, cek. Iya. Pelik lah, cek. Nyo kuaik lah, cek. Iya, kuaik dek anyo. Cuman, di bawah kan ado gie sagang lah, ado gie sagang di bawah. Nah. Tambah kokoh kan. Kalau kau ndak, anu je gitu kan. Ya, ndak bisa didudukan kau dong. Iya, ndak bisa didudukan. Kalau iko yo kuaik, Bang. Meja urang pelaminan. Dia gie apo di bawah? Ambo acok kan, lalu-lalu siko mah. Iya, jalan mano? Jalan Melur. Iyo, dakek Nusina ko, gai. Nusina ko siko Melati juo kan? Iyo, jadi ado urang sangka, gai, sikonyo, anu, batunangan, baralek, gai, awak lo dimintak ai mamak, ai. Mamak kanduang awak ado, mamak dapek ko je lah, ceh. Awak lo mintak. Mamak dapek. Mamak dapek lah gadang, eh. Iyo. Mamak kanduang ado. Cuma ado lah siko. Karena pokok dah dakek-dakek siko lah. Iya, iya. Pokok kawasan Nusina ko je nyo. Ado lo Jalan Dahlia siko mah. Jalan Dahlia tu teh. Nah, Jalan Dahlia tu. Dakek kantua pengadilan. Ado si, ado Pak Tulus. Nyo pengurus musajik lah nyo siko. Ha, nyo kantua IKMR sinan. Ikatan Keluarga Minang Riau Pekanbaru. Si Tulus tu ketuanyo, ambo sekretarisnyo. Jalan Dahlia, musajik apo, musajik? Rumah di sekitar siko lo, namun belum pernah ke rumah. Oh. Cuman itu tu rukonyo situ, kantua sinan. Dakek rumah urang baralek lo. Banyak lo urang baralek bisuak awak tu. Langsung buat lagi dia, cek. Langsung buat. Telepon aja. Indak, nyo waktu ambo ka Sungai Paga, ka mano lalu ka mano? Oh, tutuik. Sudah tu ambo telepon si, di sinan ambo telepon, eh. Ambo yo tutuik gitu, tu, anu tu, cek. Ambo ndak lo, anu lo, pulsa lagi kosong lah, anu tu, ndak telepon dia, anu. Lah tibo di, apo, isi pulsa kan. Oh, malah di telepon lah. Alah, lah, telepon. Yo, Jumaik. Yo, apo, hari Jumaik. Oh, ka Sungai Paga hari Jumaik. Indak di Malaysia aja. Lah siap, Bos. Apo? Iyo. Itu hari Rabu. Ado lo, laki kamanakan jo awak, nyo karajo di imigrasi tu. Tak tolong nyo. Iyo, iyo, tak ado pulang. Ah, pulang mandi. Ah, tu, si Adri sudah melok anu. Si Adri melok anu. Iya, kadang. Tu mebor. Iya, kadang balumbo awak sini. Iya, kadang di rumah. Di siko ka kampuang lalu. Iyo, kampuang alih ya. Caliak anduang. Iyo, ka Malaysia ka ma lah, kampuang lalu. Nah, ka Malaysia awak, ka anu awak, ka Jakarta awak kan. Kama, kalau ka Manduang, alih lalu tu, Pak. Honda tadi Manduang, tapi lah pulang rumah ya. Datsun lah, tadi kata. Datsun lah tadi kata. Honda ni, Honda ni. Andai ni baliak lo ka. Kalaban tu di anu kata dia jadi. Andai ni baliak lo ka anu. Bui kata buat. Merek, merek. Pakai ulang. Iyo, Bui dia buat. Bataki-taki. Iyo, lu di pican itu. Laweh, laweh. Kalau Super kan dua jalur, kan, satu kan. Kalau Honda kan ciek-ciek jalur. Kalau meja aku lain aja. Sadar dia. Di sana tinggi bolong je kau. Kau nangis. Lalu, motor lah langsung. Di bawah lah, bisa Honda. Cuma nyo agak kate, kek laban, laban kate, agak payah. Lah, taruih Honda ya? Ya, kalau lah lecor aja jadi lah. Nah. Ini lah, lapo, di mana? Apo ya? Lampu. Alun ado di luar sana, Lero. Nah. Mungkin lampu mungkin ditunggak sajo, ambiak. Oi. Iyo. Hah? Acara kini apo ni? Malam ini, cuman kok jalan Ya. Hei, jadi kau ndak anu tu, ah? Keyboard ado tu, cuman organ bisa, keyboard aja jam 9. Siang kita. Kawan tu kah, ketika aku sana ni. Ah, malam petang-petang gua pakai. Oh, dia tu. Iya. Petang-petang. Tidak pulang dah, dah kata mandi, sanjo kan mandi pulang. Tapi pulang. Iya, tu dia tu. Ah. Ini tibo di luar sana, Pak. Jadi dia ingin tu. Jadi dia ingin tu. Ini saya teleponnya, mana dia teleponnya? Kalau lah ka dipakai, ndak ada maunya. Saban, ma capek, amang bisuak 4 ari ka baralek lah di luar sana, weh. Ndaknyo, mau janji sampai hari Jumaik di luar sana. Cuma alun tibo lah. Alun tibo lah. Nomor teleponnyo ndak ado, Regi nomor telepon awak, Regi di MBA-nyo. Tu manga awak mintak nomor telepon itu? Nyo awak bunuh dinyo. Ndak, nomor telepon yang masang siapo jo? Nanti awak apoan di iko je, nanti nyo nelpon awak, nelpon awak jo. Ya, tapi itu kan ndak bisa awak los jadinyo. Nyo harusnyo nomor inyo tu nan paralu dek awak. Kalau lambek ya, ditelepon. Bara bayia siko? 230. Baik. Ambil waktu kecil dia. Oh. Yo, kalau di tiang di los kan dipasangnyo, berarti di rumah ndak bisa kapasitas labiah. Yang rancaknyo rumah ko yang di losannyo. Kan aktivitas siko banyak bisuak kan? Ndak, di ma? Iyo, aktivitas rumah ndak, paling-paling menikah bisuaknyo. Ayo kan paralu jo tu. Dah tu, kalau organ kan sinan je. Rancak di rumah bisuak losannyo. Iyo, kalau di ambo cak di rumah berarti bisa awak pakai. Kalau organ kan sinan tak? Ayo, atau awak ambiak lo colokan kamar ka sinan di jo, tapi kan rancak di rumah siko ah. Kalau di siko yo colokan ka organ ni, organ banyak cok eh. Iyo nyo organ pentas tu mah dia bandik ada di siko. Kan nyo kabelnyo ge banyak tu. Pentas urang baralek tu. Iya, iya. Mukasuik ambo supayo ka kok banyak wak mamakai siko. Iya, iya. Ah, ndak masalah. Masalah dia. Itu. Biasonyo urang kalau malosan tu memang di rumahnyo. Bukan dari tiang. Banyak meja tu jual nasi goreng awak ni. Tujuah buah, Mak. Nah. Nila tadi pulang. Hah? Nila. Nila, yo, Nila. Yo lah, Nila. Jadinyo tadi, tadi malamnyo lalok dek kawan e. Minum, minum, Mak. Aku akan malu. Iya, iya, iya. Apa sama? Ndak, aku makan dulu dah. Tapi nak minum. Coba nanti, eh. Nila, Nila. Pulang dulu. Panang. Oh, di Panang. Honda mah 10 menit sampai. Panang di apo? Di Garda Satu. Oh, di Garda Satu. Kalau dapat kok, kalau SKK, tahu lah. Sasambah tu. Oh, sasambah. Sasambah-sambah maksudnyo. Oh, sungkuik tu malu, sasambah kan jadi. Basambah, Pak. Alah, sakik. Basambah. Paneh, bukan malam. Paneh di rumah. Malam nyo ka tibo. Di malam, ka pulo lu, pi wirid dulu pulo. Baru ka siko. Oh, nyo dibayar umur tadi? Siapo? Pak Neh tu ndak? Ndak. Oh, Pak Neh cek itu ya? Tu lah, Pak Neh. Oh. Mandi lah, Pak Neh wan. Oh, iyo. Pak Neh. Mandi, mandi. Nyo banyak namo urang channel nyo. Nyo banyak namo urang. Iyo, sepuluh teh, tinggal nyo pulang. Dah, dah, pulang. Kau semua mikir. Jauh bae tadi, ndak? Etek mandi ka bingin ya? Si Nasar tadi nyo lah ka bingin mandi. Karajo ni awak. Japuik awak siko, cik. Awak ka muko tu lah, sesek awak. Di rumah tu, Bang, eh? Lah, pergi pulang lah. Jadi, jadi dah. Salah kajo. Lah, pergi pulang ya. Kami suruh anak buah ado. Lah, ambil je kuah tu, cik. Kamar, kamar ni. Awak makai siko. Tapi iyo ndak duit baa tu. Ah, masalahnyo listrik atau masin aianyo? Masin aia ko, masin aia salah. Awak, aia tu yang penting tu. Apo juo Malayu kini, men? Awak lah basabuik samo Sul tu. Kok ka babaliak lalu lah baju Malayu tu sastel tu. Bawa pulang. Si Anu masih di Malaysia aja, le? Si Rahmat. Si Rahmat? Ya. Mat mangko? Rahmat, Rahmat, di Pasambahan, Rahmat. Oh, lai, marah lai. Marah, Rahmat di Mando. Mando, dek, kawan? Mando. Ya, anu, mari. Mari. Oh. Tadi. Ester lock sih, iya. Kawan mana? Tadi utak kayak, lalu kira. Awal lah sih bukan kicu aja, itu kawan. Nasi nane tak hanya dia keluar dah. Mana? Apa? Awak ado sumbangan kucuahnyo, tu mako malai awak. Atau sabuik je nuan masa. Siapa? Kanak-kanak si Cak. Aja yang ada dulu. Nyo lah, tadinyo di anu, jo. Ayah. Siko ko mungkin payah mungkin dari mana, hati-hati lah. Pandai. Kirim. Kasih kirim. Ko suruah main anu, ko ndak kacau. Yo. Ini lagu-lagu ni. Oh, malenggok. Keram di tangan, kebas di tangan, begini cara melakukan terapinya, dan ini bisa Anda kerjakan di rumah sendiri. Untuk persoalan keram di tangan dan kebas di tangan, kita akan fokus di area belikat sebelah kanan. Ya, ini belikat sebelah kanan. Ah, nak kata di Malaysia tu kan? Ya, dua area ini kita akan fokuskan untuk persoalan keram dan kebas. Ya. Kenapa orang mengalami keram dan kebas? Karena darah nggak lancar ke tangan, sumbatannya terjadi di area belikat sebelah kanan, belikat sebelah kiri. Cara melakukan terapinya, menggunakan jari seperti ini, tangan kanan, tangan kiri. Anda cari tulang belikatnya, pencet samping tulang belikatnya, di tulang, pencet sampingnya, tekan, gerakan tujuan kita menekan itu supaya kita membenturkan. Iyo. Ya, tujuan kita membentur. Ah, kalau pokok ada jalan malam di sini ya. Oh, paso kami ya. Aku suruh ni dah. Jauh kami.